interaksi dengan saya bercitra, mungkin ada yang bisa dibantu. Baik dokter, saya lihat jadinya ingin saya bersih dan ini belakangan sering banget jembatan yang berhati dong. Kira-kira ada dari kapan ya? Mungkin sekitar seminggu lalu dok, awalnya dia tuh lemes sama nafsu makannya tuh turun. Oke, baik. Selama seminggu ini mungkin ada keluhan lain atau apa gitu? Ini kayaknya nafsu makannya kan turun, terus dia tuh kayak kurang semangat gitu tuh. Mungkin sebelumnya ada memiliki riwayat kontak dengan anjing lain atau mungkin pernah bermain dengan anjing lain di tetangga gitu. Enggak ada yang kucingnya itu. Oke. Sebelumnya udah pernah vaksin ya? Juga dong vaksin sesuai jadwalnya waktu itu. Mungkin di pekarangan rumah itu ada pengerjaan konstruksi atau pembangunan rumah atau papan bangunannya gitu. Jadi itu tadi introvert ya katanya ya, nggak pernah juga keluar ya. Pernah dok sesekali diajak teman-teman. Oke, terima kasih atas informasinya. Saya akan melakukan pemeriksaan fisik lebih lanjut dengan anjing tadi untuk menentukan penyebabnya dan jangan khawatir ya Bu, kami akan mencoba mencari solusi terbaik. Baik dokter, terima kasih dokter. Ya,